Makatugang maray na hapon po, giraray sa gabos na mga parantabay. To this GB, Albay Ahead. Ganyan na Webes. Pitsa 15 na palankan Hunyo, adi. Kabanga na naman so Hunyo. Another 15 days, tapos na. Ang programang ini atusendo sa karahayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Don't cry, I ain't changing my mind. Marayda hapon po sa gabos ng mga paraantabay kan DCGB. Cause I ain't gotta live Mag-iba-iba kita sa gudya na alas 5 nin pagkahapon. while all of the signs are just Tanganing mag-oristorya lamang I am the kung ano po ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. ooh, I can Good afternoon, Tudi. I am the Legazpi, Daraga, Kamalig, fools I can cheat you Rapo-Rapo, Manito. and I don't And of course, 1st and 3rd District kan Albay. mind. Mga nakatutok man sa Facebook Live, sa iba pang mga apps, sa YouTube channel, The sky looking at you, duman sa radio app. in your mind. I am the maker of rules. May na-discover ako, Tata Nems, na bagong app. Although, aloy na gayon din yung bigigaramit ka niba. Anymore to know that Nationwide, maya mong ibang radyo, idoonan mo siya na ito, oh. your mind, Madadangog mo. your mind, Tinuruan ako kang taga duman sa may sa Indo, Tata Nems, si Patrick Paha. Di nga ako nakatutok sa Indo, araw kayo niyo. Binugta ko man sa cellphone ko. Okay. Kumusta tabi kamo? So mga nakaantabay digdi here in abroad. Neta na pagpara sa roon ta maubos ang oras ta. Basta ang kamo kabos. Kumusta tabi? Sana kamo nasa maray na kamugtakan ngunyan. Kumusta tabi ang mga evacuista na yaon ngunyan sa mga evacuation center dalan sa padagos na pag-aborido kan Bulkan Mayon. Marinapon kay amigong King. Sabi ni King, dapat nga tama ngayaan term na aborido. Bako alboroto. Nataman niya ako, King, ta aborido, from the word abo. Iyo baga ang pigbubuga kan bukid, kalayo, molten lava na may abo. Kaya aborido. Sabi ko, tama man ang pahit mo Takon alboroto ngaya, dagdagan mo kiway, alborotoy. Ano? Okay? So, reyaon dyan ngunyan sa iba-ibang evacuation center sa mga affected families. Bago pa man ka, boss, tama lang nga ni, digi sa Legazpi side, wala pa kitang evacuees. Santo Domingo, malilipot tabako, Daraga Kamalig, Ginubatan Ligaw. So Legazpi, wala pa kitang evacuees. Ano ang mga problema? Perennial problem.
na nanotaran is, of course, kakulangan sa supply ng tubig. Yan. Kuryente. Problema sa sanitasyon. Communal kitchen. Comfort room. So usual na problema, bako sana during eruption phase. Maski ka ito na may mga anunsyo, iyo man ang problema. Because an iskulan mga tugang is not designed for evacuation purpose. Eskwelahan yan Eskwelahan yan. Bako man iyan, evacuation center. Kaya nga ang sistema is pig-obligar ang kada LGU to construct evacuation center purposely for evacuation sana kan mga tao. Na dyan sa evacuation center na yan, dyan mo na mailing may mga communal kitchen, may nagkaparang toilet or CR, complete facility. Sa mga eskulan, bako man iyan. Pero sabi baga nga ang problema ang aaboton pag-abot kan oras. Ining mga evacuation center, eskwelahan, temporary shelter ini. Temporary shelter. After 15 days, dapat iguana ke temporary shelter na babalyuhan sa mga evacuees. Dahil na sinda pwede magparatiner sa eskwelahan. Kaya daw kan mga LGU to construct temporary shelter. Dahil man nga budget. Yan ang problema. Yan ang problema. Kung talagang higpitan kimaray so direktiba na dapat pagparagaramiton ang eskwelahan as evacuation center, masarain ini. Siyan mo ang ikukulokar na mga evacuees na yan. Kung paarali ang sinda sa eskwelahan. Yan. Baka problema yan. Maray ko na sana sa Santo Domingo, ibang klase sa Santo Domingo. Disdi pa ka ito. Ang sistema dyan sa Santo Domingo, duman sa Sitio Bicol, Barangay Salvacion, ego duman ki private lot. Duman minapagaribo ke payag-payag sa mga residentes. Kanya-kanyang gibo. Ma-provide ke butong, nawi, pako, anahaw, o nipa. Kanya-kanyang gibo. Sabi ni Alcalde Jun Aguas, i-organize mo niya ini. Gano style. Yan ang areglado. Bako bararakig ang pakagibo. Gano subdivision man sagin. So, linyada man. Kanya-kanyang gibo. Masalug-salugan mo sana yung kibala. Okay na. Tapos gilid ko kakidapog. Yan. Iningon yan na sitwasyon sa mga evacuation center. Pirmi ng araw kaya ng problema.
Tapos yung mga nakaagi, the last time na ginamit iyan as evacuation center kan 2018 eruption, 5 years ago. Pinagiribuan kay mga toilet anpayat nga gato o barilis na itinalbong siya barilis. Tapos pirang pinto man ito so bathroom pati sa CR. Pagkatapos kay ito, kaya nag-break up na o nag-break camp orly and portion nata so mga CR raraot na. So bowl so iba nagkaparasa or pinarasa. So mga nag-overflow. Ngunyan maotro na naman. Maotro na naman. Magibo na naman. Inda ko lang kung igwa pang mabubugtakan. Taigo ki mga eskwelahan na pinagiribuan na ki mga iba-ibang buildings. Den ang space para dyan. Inda ko na ang sistema. Bala na kan sa gobyerno mag-iro kung ano ang mga dapat gibon. Kaya, di kita magngalas kung ining mga problemang ini mag-crop up man giraray. The same as before. Pero pa siya naging LGU and may evacuation center na ipinagibo talaga. Bilang pa siya na sa Goramoy. Sa iba, na ipaman. Buda, asyumang igwa kakisaro na evacuation center, kulang man gila yun. Perang pamilya, vulnerable families, unexpected na i-evacuar during this calamity. Thousands baga. Di man pwede yan ikulukar mo gabos sa sarong evacuation center. Marekon may dakulang space, may waso na lugar, magkurukaramping. Pwede. Nangunyan, say ka man mako aki may waso na lugar na pwede mugtakan ki mga nipa-nipa, mga payag-payag. Nakadaklan kan mga lugar dyan sa South subdivision ng ngunyan. Pinabarakal na. Iyo? Ayan. Bata, ang sabi baga, ini, albay experience ini. Ano? Ang sabi ni Congressman Joey Salceda, magpreparar kita. Magpreparar kita because ining mga events na ini na ipinapailing kan Vulcan Mayon will last up to 30, 60, 90 days or beyond. Beyond pa dyan. 90 days is 3 months. 3 months. Kung tulong bulan, alimbawa, aaboton sa school opening. Aaboton sa school opening. Tadyo na ngunyan. July, August. August baga, an burokasan kan klase. Ang sistema ta naman ka ini, balik sa dati, na pag may klase, so mga okupantes kan kwarto, araling una ka mo dyan.
ta may maklase. O kung bako uman, magkaigwan in temporary learning shelter, TLS. Mapagibo naman. Mga estudyante nga digdi, sa eskwela na ini, digdi ko na ko magkaralase. Ayan. Tamaski baga nga ni si Presidente BBM ka nagdigdi kasuwapon, antaramon niya make it 90 days. Ang pagtao kay ayuda. Pasiguro. But sabi yun, 3 months. O, tatamaan talaga sa school opening. Mostly kan mga eskulan digi sa tuya pigagamit as evacuation centers. Apektado naman sa pag-eskwela kan mga aki. Bata sa mas dakol na classroom ang gagamiton mga ipagngod. Mas dakol na classroom. Unlike before na pwede ang mga 5 o 6 na pamilya sa sarong classroom. Ngunyan di pwede. Dapat ma-decongest ang kada classroom. Kung pwede, 2 o 3 na ang pamilya sa kada classroom. Tanganing maka iwas-iwas man lamang. Magkagawa man lamang kay space, ventilation. O duman nga sa ginubatan baga, sa mauraro. O magayon baga duman sa pahit, garo may mga tent sa laog kan kan gym. May mga toro tent so pamilya. O di duman sila nagsurok-surok. Pagkabagi, saraduha mo, isipir mo. Tranquilo ka. Na si iba, daiman, sa classrooman gilayon. Yan. Yan po ang sitwasyon. So, we have to prepare. Sabi nga ni, bako pa ini. Nagpupuon pa sana ang bukid. Sana, arong siya na kaya na padurudo lay. Dahil na mag-abot siya sa alert level 4 or alert level 5. Sana. Pero iba man bagaan pahit kan P-Box, tas hindi nakakaisi kayan. Dahil kita nga makaisi, makadetermine kung an alert level 3 pwedeng ibaba or pwedeng itaas. Depende sa mga activities, mga events na ipinapailing kan Vulcan Mayon. Iyo? Okay. Ang makonsilo tatanim sa araw kayo ni may nag-iribakwar. Iyo? Halimbawa ako, pamilya ko, residente ako kan makangalas nga ni araw kayo ni. So mga nakaagi na evacuees, tinirawa na kay Arong. Relocated na sinda. Iyo? May mga Arong na sa mga relocation site. Ngunyan, evacuees na naman. Napauno. May Arong ka na naman sa relocation site. Tapos ngunyan, evacuees ka na naman. Iyan. Sukat nga paano, duman sa relocation site, iyo totoo may Arong. Wala man nga pagkabuhay dito. Ang pagkabuhay mi ngaya, yaon sa bukid. So, ang tendency is, may Arong ka naman sa relocation site, may Arong ka pagilayon digi sa may mayon.
Tayaw sa pagkabuhay mo diyan. Pagtanom-tanom, pag-ataman ki hayop, etc. etc. Ngunya na may pag-evacuar, di sabay ka na naman. Evacuate ka na naman. Although relocated ka na. Oo. Napauno. Una nga, may istorya, Tata Nems. May pamilya dyan sa may Mayon unit. You know? Ayan. Ngunyan, residente sinda kan barangay sa Mayon unit. Ngunyan, so sistema is nagsisettle na sinda sa Pilar. Tayaw na dumas sa pagkabuhay. Ha? Pero still, registrado sa barangay na nasa may Mayon unit. Tranquilo na naman sa Pilar. May negosyo. Pagkabuhay, yaw na duman. Kan maisiyan tatanimis na nag-erebakwar, pina-erebakwar so residentes kan barangay, erebakwar na kamot na ang bukid niya, malain. Naisiyan, buminaba sa Banwa. Kap, residente pa nga ako didi sa barangay. O mamaga, hindi ako nagboboto. O nga na ano, evacuee man niya ako. Do, sa Pilar na nag-star. Isabay mo ako sa listahan. Kan may evacuees. Como residente. Bata da ko lagi kami kap sa pamilya may. Ayo pa lang yadi. Akong makapitan kagalayon. Mga kandidato kagalayon kap. Amo. Oo. Isabay mo ko sa listahan dyan. Mga evacuees man kami. Ayaw mo. Ano ara problema? O, yun na. Ang sistema, Tata Nems, pag may pirilahan, o kaya, sa aga, ayo, donasyon, ayo, ayuda. Ha? Dapat didi ka mo. Yaon nga ka mo sa pila, tamay ayuda. Mapila man ito. Ha? Manggad pa kung ano man itao. Pagkapila, siyempre, may ayuda na. Ayan. Nakuha na sa ayuda, kung ano man ayuda, pagkahapon, iuli sa Pilar. Iuli sa Pilar. Balik naman siya di, arani naman siya ng Pilar. Pirang minuto siya, mga 30. O, 71 hour. After 1 hour, balik ka naman sa Banwa. Ta magiging-iging, ayaw naman masunod. Ayaw naman ayuda. Iyan ang sistema. Ay, ang problema. 35 minutos pasado alas 4. Mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Oh, Mayor no, naghap ang kalbi kang pulang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda.
Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura o negosyo. Pag-uswag, mahihiling, di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kapusta pulang genyo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Every breath you take, Okay, sige. every move, Sa ikaduhang kaptakan sa tuyang programang Tudi sa GB Albay Ahead. every step you take, I'll be watching you. So, dara-dara sa pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa programang ini. Nag-uuna kami, Tata Nems, na dyan sa may mayon unit, no human activity sa 6 kilometros na permanent danger zone. Ha? Sala sa pag-una mi. Natangya mi. Di naman mi. To check for ourselves whether or not na nasusunod itong taramon na no more human activity within the 6 kilometers permanent danger zone. Sala sa pagtubod mi. Ha? Natangya mi. Isa kibanan mo. Ha? Ako, nagi siya ng guide ni Joshua. Tabako mamagataga digdi si Joshua. Iba man siya lugar niya duman sa malilipot. Sabi ko sa iya kasubago, salamat palang Diyos ta pinapamaw mo ako. Sira mo si pamaw. Sabi ni Joshua, dumanong tanong kaya an mayon unit siya kunta kung ano mananggad ang taramon. Tapos sa mga pag-ururon, bawal na ang mga aktibidades within 6 kilometers permanent danger zone. Iyo? Buda, ang sabi baga, mataltag ki mga pulis. Tanganing so mga evacuees, di magpara uli-uli sa sendang mga lugar. Sa madaling sabi, pig guide ko ako ang guide ni Joshua. Pasiring kami sa Daraga. Ano to? Alcala. Alcala, day pa man. Day pang problema. Pag abot sa inutan kayan, may diversyon. Pag tuo, going Mabinit. Pag wala, going Matnog, Banyadero, Budiao, and Masunod. Hindi, sige sa or observar me ni Diyos as if normal pa. Dakul pa ki mga tawong nagbabarasay-basay sa area. Ha? Ayan.
luminaog kami sa Pigigibong highway. May iwaso na highway. Diyan sa pamitisan kan Bukid. Ha? Nakalaog kami tatanim sa 6 kilometers permanent danger zone. Mga signage duman. Alam mo na, kaagi ka na dyan tatanim sa tinampo dyan. May iwason. Ha? 4 lanes. Nakalaog kami duman. Purposely to check kung igwa o dae kay mga aktibidades na nangyayari. Sala. So, pagtubod mi. Nata. Baralik-balik manggiraray sa mga truck. Darakulaw na truck. Baralik-balik kargado nin mga aggregates. Napauno. Duman sa Uro-Iraya, may nailing kaming duwang bakho. Sige ang gudak. Baka nga sa luwas na kan 6 kilometers. Anong sa luwas? Laugunon nga ni. Yan. Napauno ta, di na check ini. Ay, di man nga kami nagkakwari. Di man nga kami nagkakwari. Hauling man sa nangaya. So, dati nga sa stockpile me, yung nga pigaakot me. That is not the question. Ha? Ang pasabot, no activity. No human activity. Dahil man nga ki, ano nga, tabi ka, mechanical nga ya, truck ba nga yan, nagarabas digdi, nasi siya nagmamaneho kan truck, bako o tawo. Ha? O yan si Diyos, may prueba yan, kan nagkaparang mga darakulao na truck, na baralik-balik, kargado nin mga aggregates, tinarakloban siya na ki mga trapal. Nagkasarabatan mi. Una pa uno, ayan. Sa luwas nga ito kan 6 kilometers. Anong sa luwas? Lauguno na maray. Ba kayo, Diyos? May prueba ni si Diyos na. Nag-report nga ni si Diyos duman sa may 6 kilometers per minute danger zone. Ayan. Inabot mi so Black Lava Wall. Inabot mi yan. Kamuya madiscover ni, sabi ni Diyos, ano daw nga kung pilit na mag-ship line? Kauron, ay marina pumbalantabi kay Mr. Lino Barahas. So nakauron to naman Diyos sa may ship line. Nakaantabay pa lang sa tuya ang yan. Taga Mabinit ini. Ano mo niya ako si June Barahas? Mga kapamilya mi ngaya. Kaya nga, nagtatanong-tanong mga dyan sa Mabinit. Nga ako, minbid ko niya ako yan. Kan panahon kan kapataang barangay. Ayaw nga. Kanya ako di ka na mamala kan ano dyan. Yan ang sa ship line. Kami nga. Maray na po tabi sa imo, Sir Lino Barahas. Inabot mi so ano yan? So Black Lava Wall. Dahil ko malingawan iyan na Black Lava iyan, takan igwa pa kami ki TV6 digdi akong tuminaw ka diyan sa lugar na yan. Mga 10 meters gayod from the lava wall. Nag-urog pa dyan sa mga alay sa bukid. Ha?
Ayan ang mga labang iyan. Mahiling mo dyan sa Erarom, nagbabaraga pa, antitamaan na puon kanyog, may natumbasa na, nasusulo. Natangita na yung malingawan, 10 meters from the lava wall, duman ako nagkaposisyon. Pag-interview ko so para tanom, taga Matnog, kan Daraga. Sumanyog niya, sinakob, pag-interview ko. May taga Manila ka ito, nga reporter, di nakakarani. Inalat ko na akong makatapos mag-interview. Ang kasabi ko kato, Tata Nems, Hisay, Rooney Millena. Iyo kato an sa mobil. Kaya, di ko ang malingawan, iyan na labawol na yan. Pag-ali naman sa posisyon na ito, pababa na kami. Dahil pa yun yung mga Duterte hawing ini. Dahil pa lamang yan. Arayo ang pasyon nila kami. Pababa. Siya kung makaantos duman sa tinampo. O, ngunyan. Karoon niya ako, sapatos ko niya ako. Ang sapatos ko itong ginamit, still to. Pag-abot ko duman sa tinampo, suswilas kan sapatos ko, oklab na palan. So, sobrang init duman sa inalian me. Subaybay duman, abaan ang init. Nagkaturoklab so swilas kan sapatos ko. Kaya di ko malingawan na black labang yan. Ngunyan, ginibong tourist atraksyon. Duman sa pinakaibabaw ka ito, binugtakan kay ship line. Muya ko ta na baloon ni Joshua, masiplan nga kita. Ang kabay na noy, pagtutukad mo pa siya na duman sa labawol na ito, di pa silon. Yan na labawol na, sa ibabaw kayo, may helipad. Pigilin ko, malnas na ito. May mga awot na. Kan inot, puro talaga gapo. Ayan. Ang pagtutok ka duman, alangkaw ito. Yan ako mga pirang metros ito, ang langkaw ka ito. Ngunyan, na sistema, ginubuhan kay ship line. Ngunyan na panahon, negative. Dahil negosyo. Si said Maderian na magsuro ship line dyan na bawal nga ni. Dala kayo ng pag-alborido ni Mayon. Sabi ni Mr. Barajas, kami nga hidigdi, although mabinit side, dahil pa man ki-order na mag-irabakwar. May naabot pa sa nangaya ko, nagdumaki mga alas 10, Odo. Naabot pa sa nangaya ko, kaya kali, nanguangay ako ki mga gulayon, dyan sa taas. O niya ako iyo. Kaabot ko pala ngaya. Hata niya ako. Igwa naman niya ki mga dapat Quranon. Kung gagayo doon ngaya, dae pa. Na minaburo nga pa siya na ngaya sa mga kamatis, ano pa mga yaon dyan, antak, mariguso, pipino, o kung ano yaon. Buruskad pa siya na nga, di pa nga pwedeng harvest. Sayang siya na nga. Kaya may rason man so ibang mga paratanom na magtagabalik chikon kung kumusta. Tabaka, lalo na itong madali na i-harvest. Baka
kinaagahan, mainutan sinda kang tagsiriri. Di na sindang makakuha. Kaya ba siya iba, maski purutot pa, pinirit na gayon ko anon. Basta ining so, parang mabinit, bunga, matanag, buyuan. Dahil pa man po diyan kay pigpeba kwarta, nariraw. Kuta na, sa mga eskwelahan digli, Gugon, Bagong Bayan, Albay Central, Kabangan, Legazpi Port, Ibalon, may mga evacuees na kuta na. Dahil pa man. At normal pa man nga senda. Ha? So, Daraga side, iyo to, may mga pina-evacuate na duman. Rito na duman sa Anislag relocation site. May mga arong na duman, pag-abot kan oras, evacuees na naman. And like manner, so ibang yaon sa Kamalig, igwa man ki relocation. Ha? So duman sa Tagaytay, buda sa anong pa ito? Ha? Sa Ginubatan, igwa man ki relocation site na duman sa Sitio Kangao. Oh, siya ba? Iyon na naman, evacuees na naman. Mga matalion kita di, ha? Iyan. Sayang man ngaya. Kan mga ayuda. Matangon yan, an ayuda tatanim sa mga pandiurag. Ha? Mahiling ito so ipig panao. Mga pandiurag ito. Ha? Magayunon ang paka-package. Halimbawa, itong tinao kan United Arab Emirates, imported ito. Nasa kahon-kahon ito. Ha? Identified na kung ano ang mga laog ka ito. Nung kasalidahan ito. Ha? Repili itong iripak. Tanakapak na nga ni. Ibaga, inda, kung rin ito ipapanao. So mga ibang evacuees, tinarawan na tigsiring kumil. Tigsiring kumil. Kada pamilya. Iyan naman, ang 5 mil na yan, madali o maubos. Gagamito nindo tabi ang 5 mil na yan para sa sendong ibang pangangaipo. Sa pagkakan, di ka mong problema ta igwana ki ayuda. Iyan na 5 mil for emergency purpose. Diyan naman kayan, may siyanta. Ibinakal ki o itinaya sa tong-it. Yan. And dakul pa po ang maarabot. Dakul pa ang maarabot. Kaya si iba nga ni, si iba, kung diyawat pa sana, taod-taod na ngayon mayon. Taod-taod di kisa na nga nga kami sa evacuation center. Mientras na dakul pa nagbubulos. Magbulos ka dyan kay Laba, sa bukid, basta may magbulos man may oras sa evacuation center, okay yan. Ha? Marengi ang buhay dagi sa evacuation center. Ha? Kada bes, igwa kay ayudang nag-aabot. Ha? At as iba, rumdumon nindo mga tugang kan mga panahon. Ha? Nag-uruli sa ibang evacuees, nakapundar ki grocery. Nakapundar ki grocery. Kan pag-urulian, may nakadamot ki perang sakong bagas. Perang karton na o yan ang dilata. Nakadamot. Pag-abot sa barangay,
may livelihood project kaya kami. Ha? Ngunyan, ang problema, sa sarong barangay, haros, gabos. May tindahan na. Oh. Kada ikaduang araw ngaya, nakapundar kay sari-sari store. Ang kapital sa mga donasyon. Sa mga itinao, mga ayuda. Ha? Nakadamot nga na isinda. Ipinundar kay toro tindahan. Di haros sa barangay, igo kay mga tindahan. Anapot ko niya, sisa pa mapakal sa Indo. Ha? So, kataning mo, may toro tindahan. So, kataning man, may toro tindahan. Sisa pa ang customer nindo. Napuro na ka mo may tindahan. May mapakal pa sa Indo. Na so, dating parabakal nindo, may toro tindahan naman. Mala, ano nangyari? Di nga na inabot ang sarong bulan, nagkaturunod sa tindahan. Taday makiparabakal, sa paninda-ninda, sindama siya nagkukonsumo. Bako? Yan. Pahit. Okay. Ang garing alas 5 na. Mapaaral na katalig di sa programa. Dali, basahon tango na niyo. Dali lang. Before kita magtapos. Ayan. Ano ito? One. Mas maray po direct sa original language mo. Aborotoy. Kombinasyon kan abo. Buna rotoy. Bako, aburido. Ayan. Ang mapagalon sa evacuation center, kung ang makasabay mo sa sa isang room, ano ito? So, balahura na tao, grabe ang inconvenience ang pag-stay sa evacuation center, mas maray man gayapon sa sarili mong house, dawa kubo-kubo, okay na, at least ang kasama mo, pamilya mo. Tama po ini. Tama po ini. Maray na pong tabi sa imo classmate. Mani Navera, kan Aquawell, nakatutok pala ngunyan. Yan. Mani boy, maray na pon. Yan. Ano nipig sabi mo sa ko? Ha? Makagulo-gulo ang durodolay. Ayan. Okay. Ayo talaga ang durodolay na ini. Kansarong banggi. Kansarong banggi. Pasirin kay medyan ni Joshua na. Si Joshua na naman. Pasirin nga kita sa Duterte Highway. Yan sa may binitayan. Pakalampas mo pa siya na duman sa tulay-tulay na ito. Sago duman sa inutan, nakailira mga auto. Nakailira, alabaon. Sabi ni Joshua, may ano digdi? Ito palan, magayunon man ang pusing dyan kang bukid, pagkabanggi. Magayunon man, kaya nakulong kinagdidiriyan, turuturambay, maliwanag. Kaya kumadamang ta sa kagsawa, bayan ang ita may anong eduman, may kurpyo. Sagot siya na araw ka ng oras. Iyo, buda, iba man ang pigiling, iba man ang mayo ng pigiling, minapa-ipli duman sa magapo,
Mas magyunigi ang pusing kaya talagang mailintangian mayon. Ano nga nagbubuga na siya mayon? Kan laba? Iba man na mayon na pigiling. Uyug-uyugon. Pati man niya sa simbahan. Kan daraga. Ha? Kinunyan baga? Sagot siya ng araw kaning oras ngaya. An pagbiyokan mayon. Ha? Sabi digdi, walang mintis from sign on and sign up number 1 na numero 1 always number 1. Avid listener ka DCGB mula noon hanggang ngayon. Oy family ng Bagong Bayan, Barangay 8 Legazpi. Salamat tabi. Oy family. Nagilo kini kay classmate. Ha? Ako, classmate, natukahan siya na tabi. Natukahan siya na ako. Okay? Sige. Maray ang mga kuha mo, classmate dyan sa, ano mo sa lugar mo May natugdon ka gawin dyan sa atop mo. Ilingunon dyan ang bukid sa mo. Magyon itong kuha mo ko sa saro. Pagkabanggi, minatugdon ka dyan sa rooftop mo. Makuha mo siya na so biyukan bukid. Okay? Bueno, sa Sabado mga tugang, pag-urulayan ta, ano ang papel man kan ibang mga ahensya ng gobyerno? Manang digi sa disaster. Yo. By the way, bago kita magtapos, may ano ko sa indo. May paukod ako sa indo. Ngaya, use disaster in a sentence. Joshua, use disaster in a sentence. Turo ini sa eskwelahan. Sabi ni Owan, Sir, nag-raise your hand si Owan. Very simple nga tabi, sir. The question is, use disaster in a sentence. My answer is like this, sir. Okay, Owan. Go. What is your answer? Very simple, madam. Leticia Ramos Shahani is the disaster of Fidel Valdez Ramos. American teacher. Very good one. You got it. Leticia Ramos Shahani is disaster of Fidel Valdez Ramos. At kanya ki 90 Igo pa nga ni kayan araw kaya na ano sunod naman basta kita masupog kay Joshua. Anyway, salamat po kaysa no pag-antabay. Basta keep safe sana. Relax lang. Mag-antabay sana pirmi kung ano ang mga update. Thank you. Masunod na po ang Bareta alas 5. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa